Kesoo be duŋ na UDP keesoo kono, a be siyaa la baake. Aduŋ niŋ Ala sonta, inshallah, 2026 ɲiŋ siiraŋ, wo duwaa be m bulu le. 2026 ɲiŋ siiraŋ. Live, yeah. 2026 ɲiŋ siiraŋ, wo be ke la Ba Ousainou taa ti, niŋ a diyaata Ala niŋ a la kiilaa ye. Fo ŋa taa Dandaŋ State House, n ɲanta miŋ ke la jee ŋa a ke jee, ŋa a sindi a la siiraŋ kaŋ, a koolaa ye ke a ye kayiroo ti, a ye ke Banku diŋo bee ye kayiroo ti, a ye ke UDP diŋo bee ye kayiroo ti. Saayiŋ ntelu ye dookuwo le daamuta. Ŋa nte wo le siti puru ka dookuwo ke. Because i buka sii fo kuwolu, Mandinkoolu si a fo ɲaadii. Fele bulariŋ wulu buloo, fele bayiriŋ wulu buloo, wulu sotoo be jee le, bari sugu faa te jee. Woto ntelu te sii la ko 2026 le siita, ŋa naa ŋa a fo m be kampeeɲoo ke la. Ntelu la dookuwo daamutata le kabiriŋ bii. M be taa la n na too la le, niŋ n naata m be rally ke la, aniŋ m be n na fundraising fanaŋ ke la, m be n na UDP diyaa sembentuyandi la, m be a kafu la n na parti la keesoo ma, komi diŋ doolu ka i la parti sembentuyaa ɲaameŋ. M fanaŋ be paree n na dookuwo ke n na parti ye, puru ka n na parti sembentuyandi, ŋa finti kooma, ɲiŋ to m be kooma le bari saayiŋ ɲaato, niŋ a diyaata Ala. Inshallah. Wo le mu n na A baraka baake, i la diyaamoo kummaayaata baake. Alhamdulillah, n ka Anti Jaara la kumoolu kummaayaata baake, a la kumoolu laa kuuta, a la kumoolu ɲiiɲaata. Baaba, komi Anti Jaara ye a fo ɲaameŋ, n ka ate mu n na jaahankoo le ti daa wo daa, duŋ ate le mu n na duwaalaa baa fanaŋ ti. N na ɲiŋ kafoo, ntelu ŋa Ala tentu baake le. You know, kaatuŋ Ala ye moo kummaalu dammaŋ, a ye wolu le naati naŋ UDP kono, komi m̀ be ŋa UDP party loŋ ɲaameŋ. Nduŋ komi Baje ye a fo ɲaameŋ, tooɲaa lemu ate maŋ tara UDP party kono. Bari UDP la taamandiriɲaa aniŋ UDP kanoo, wo le ye a tinna m be kuu wo kuu muŋ to doroŋ, saayiŋ niŋ a ye a moyi doroŋ, a niŋ bori baa karaŋo na ka naa naŋ. A ko a maŋ tara jee de, bari kuu buka fo a ko. So, hani saayiŋ a maŋ tara jee. M be sonto ko a maŋ tara jee hani saayiŋ, bari alhamdulillah, ŋa Ala tentu wo la baake. Woto saayiŋ m be kumoo dii la Wanjalankoo la, a ye kuma dantaŋ fayi kumoolu ɲinnu kono. Hello. Ɲiŋ ne mu Wanjalankoo ti. West Coast Disabled Wing representative, Wanjalankoo. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N naata naŋ ka maabee ŋa meeting kummaa. Volume, volume. Miŋ jinoo faŋo meŋ ti. Wo le mu ɲiŋ ti fo n naata naŋ ka futa n na alifaa baa ma. Meŋ ye a loŋ ko a la katakuloo a ye promise meŋ na, wo promise wo ɲiŋ, i ye a loŋ, n si a fo fula le timmata. Wo fuloo ɲiŋ bee la timmoo, ŋa a loŋ ko niŋ Ala kiitita, 2026, toolu mennu fanaŋ be kooma, wolu fanaŋ bee be timma la. Inshallah. A ye promise meŋ na, foloo foloo wo le mu ɲiŋ ti ko, a be katoo ke la le, puru disabled wing, puru lanjuuroolu fanaŋ ye i faŋ je politikoo kono, anduŋ i ye palaasoo soto politikoo la, politikoo buloolu kaŋ. Aniŋ ka palaasoo soto patiyo kono, m maŋ a je pati to niŋ a maŋ ke UDP. So, foloo foloo a ye n ɲandi n fanto la. Ŋa a loŋ jumaa le mu ntolu ti. Aniŋ fanaŋ ŋa a loŋ ne ko, a la hamoo mu meŋ ti, moo meŋ ye a fo a ye dundi noo kuu to, wo katakuwo ɲiŋ kaŋ, i la katakuwo ɲiŋ kaŋ, a naata ke fanaŋ moo be n kono meŋ ye a loŋ ko Ala la mutari moo le mu. Bari a naata ke moo hamemaa baa ti. A ye bankoo je, anduŋ a la hamoo mu meŋ ti wo le mu puru ka bankoo ɲiŋ, m bee ye n faŋ je a kono, ko ntolu le taa mu bankoo ti. Moo maŋ siyaa moo ti bankoo kaŋ. Anduŋ, niŋ i naata naa jiibee, nte la missionoo foloo foloo meŋ mu, meŋ ye n dundi politikoo, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte am a disabled, nte mu disabled ti, buka n faŋ bundaa kono. Bari ɲiŋ disabled, nte moo bee ye a loŋ ne ko, nte ɲiŋ ne bee be siiriŋ, bee ye a loŋ ne ko nte, n ka n na karafaa joo soto ka a diyaata n ɲaa. Adama Barrow la campaign, ŋa a bee ke motoolu kaaroo le kaŋ. 2026, 2016. Ŋa a bee ke motoolu kaaroo kaŋ. N ka jii dookuwo la ɲaameŋ, doo bi jee faŋ, n na jii waatoo muka sii, n ka a fo i ye ali batu, n ka taa banku bondoo la foloo. Muŋ ne ye a sababu puru UDP, puru disabled, i si i faŋ soto noo, ko i lafita a la ɲaameŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko, niŋ wo keta, UDP, i la loo dulaa meŋ ti, aniŋ i ye ŋaniyoo meŋ soto banku diŋo bee ye, a maŋ ke disableolu dammaa. Ntolu maŋ ɲaŋ na ke la sadaa daaninaalu dammaa. Moolu be palaasoolu le to, nte be daameŋ to, nte ŋa a loŋ, mais nte si jee, missionoo le nte si ŋa a loŋ ko, niŋ n keta teacher ti, n si moolu karandi ko n baadimmaa be meŋ na. N si moolu karandi a ye moo nafaa. Bari pour que moo avoid tankanoo, pour i ye ke disable ti, wo si ke noo ɲiŋ ne ti, wo le mu fo n si taa lopitaanoo to dookuwo. Wo le mu n na missionoo ti, pour ka disableolu maakoyi aniŋ ka disableolu, meŋ ka disability saabu. Muŋ ne, meŋ si a saabu noo, n be wo stop la noo ɲaadii. Ɲiŋ ne mu nte la missionoo ti. Anduŋ n naata naa kafoo je meŋ ye a loŋ ko, n naata naa patiyoo je meŋ ye a loŋ ko, a ye wo hama siifaa le soto, ko hamoo meŋ be nte to. So, fo n se wuli ŋa kafu moolu ma, ŋa kafu i ma, n fanaŋ ye wura. A maŋ te n niŋ moo teema, a kuu te n niŋ moo teema. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i mu n baadiŋo ti. A tinna n niŋ baadiŋo, n niŋ moo maŋ kuyaa jee, n niŋ moo, bari i bee na missionoo loŋ. A tuta moolu faŋo le bulu, ite be ke la meŋ ti, ite ɲanta a loŋ na le. Anduŋ moolu ye a je fanaŋ ko i fanaŋ be kuu le kaŋ. Bari n maŋ ɲaŋ na ka sii ka n faŋ ke sadaa daaninaa ti. N maŋ ɲaŋ na ka sii ka n faŋ isolate. Niŋ i ye a jiibee ntolu, meŋ faŋo niŋ tooroo naa niŋ kuyaa. Hani ntolu moo hakkiloo maŋ wara ntolu ti. Niŋ moolu ka five common sense soto, ntolu ka nine ne soto. I buka wo loŋ fo niŋ i naata naa wuli n na maaɲaalu to aniŋ taamaɲaalu to. Moo wo moo niŋ be ntolu koto jee, i si feŋ ke noo i faŋ ye, i si feŋ create noo i faŋ ye ne. Wo Ala le fanaŋ so wo. I si feŋ ke noo i faŋ ye ne, meŋ ye a loŋ ko i niŋ i la dimbaayaa si baluu noo. Bari niŋ i ye a je hani bii m be bambaŋ UDP kuwo. Foloo foloo ye example meŋ tandi n na, wo le mu n dee Sena tara executive kono. Wo mu kiliŋ ti. Fulanjaŋo, i naata naa meŋ tandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP la keeyamaanoo la palaasoo ɲiŋ to, keeyamaanoo naata palaasoo bula n ye jee, meŋ be loo la n na juutoolu tooyaa. Wo keta promise fulanjaŋo ti. Promise o meŋ ye a loŋ ko, ŋa a je wo fanaŋ fulfill ta. Ala la deemaaroo kaŋ. Wo kamma la, nte naata la, a maŋ ke ko kuu koteŋ pour ka naa ka feŋ kaŋ. 2026, ŋa be daaniroo ke la ali bulu. Nte la missionoo meŋ ti, wo le mu pour ka bankoo bee yaayi, ka ntolu fanaŋ loo dulaa tandi banku diŋolu la. Aniŋ ka a tandi i la ko, n na juutoo maŋ ɲaŋ na ka sii, même niŋ a naata naa banku dookuwo la, n na juutoolu bee daa be jee. Bari a te ke la noo, comme ŋa tara siiriŋ teŋ, doolu be a kaŋ teŋ ɲaameŋ. A te ke la noo, a ye a tara n maŋ futa ɲoŋ na juutoolu ma. Ŋa i haaɲindi moolu la. Ŋa i haaɲindi ko i fanaŋ se duŋ noo politikoo ko i la ɲantoo mu meŋ ti, niŋ i naata banku dookuwo la, bee i la ɲantoo soto jee. Niŋ i naata naa, ɲiŋ ne kumakaŋo meŋ fo, meŋ be dendiŋ santo seloo la, n na juutoolu la kara. Niŋ i taata office jamaa to Gambia jaŋ, i si a loŋ ko, i ka a loŋ faŋ, i ka a loŋ i faŋ feŋ, foloo foloo, n na juutoolu ye wo daabondi ɲiŋ dookuwo kono. Parce que foloo foloo, niŋ i ye a moyi i be duŋ na office o kono, i ye taa i ye dookuwo ke. I be i futa ɲaa office o kono, i ka wo le foloo miira. I bi taa jee ɲaadii? Niŋ ite be siiriŋ puusu puusoo kaŋ, niŋ i be siiriŋ puusu puusoo kaŋ, fo niŋ moolu ye i maakoyi, i se feŋ. Bari waati wo waati moolu be i cika la le baŋ. Aduŋ niŋ i naata naa korosiroo fanaŋ, ntolu fo hani even n na society kono. Ntolu niŋ maŋ maakoyiraa soto, niŋ i ye a je m be fo kaŋ. N na juutoo always, a ka mayi, n na juutoo je de finkinte wo. A ka mayi noo kuu le ti family kono. Niŋ a pareeta finti la waati wo waati, a la diŋo i jaŋo be, a be wo stop la karaŋo la. A ka wo taa ka a dandaŋ dulaalu to. Ɲiŋ ne ye a tinna nte be looriŋ UDP nooma. Because i ye loo dulaa meŋ taa a la juutoo la. Niŋ i ye a je m be siloo kaŋ, niŋ i ye finkintoo je, a bi taa la, waati wo waati dokoo be a bulu, moo le be a samba kaŋ. Silaŋ wo moo ɲanta tara looriŋ kuu le to. Wo finkintoo ɲiŋ fanaŋ ɲanta tara looriŋ kuu le to, bari a te noo la fo a si taa a ye taa sadaa daa. Sadaa daa noo duŋ, bankoo la koleyaa be temboo meŋ na. Dalasi niŋ talaa, wo si moo la baluwo si noo a la daa. So, m be daaniroo ke la ɲiŋ ne la. UDP ye promise o meŋ taa n ye. Hani bii m be daani kaŋ. I se maakoyi noo ɲaa wo ɲaa, i ye a kafu. I ye a kafu. Fo janniŋ i be a fo la 2026. Hani bii ntolu fanaŋ be ali promise la ɲiŋ ne ko ntolu la loo dulaa, m be bambaŋ wo to le. Hani bii m be moolu kafu la. Ɲinnu niŋ i ye a je i be kafuriŋ n ma. Wo ne ye a saabu i ye ŋaniya kendoo le je UDP la. Aniŋ i la mankutoo. Ɲiŋ ne ye a saabu. So, wo kamma la, taabi ɲiŋ tentu la, because moolu maŋ a je hakkilimaa baa le mu a ti. Wo le ye a tinna niŋ ŋa UDP nkoolu moyi i be complain na, Barrow la kumakaŋo la, m buka diyaamu baake a la. Barrow la kumakaŋo la. Wo ti jee, wo ti jee. Kerewan. Ŋa a loŋ ka saafanoo Badibu dammaa le. Muŋ ne ye a tinna ate be biiroo meŋ fo kaŋ, muŋ na a be kiyandoo kono, muŋ na a maŋ a fo? Niŋ i be laa la kewo la, i be daamiŋ, kuwo be daamiŋ, i be a fo la. Aduŋ UDP ko bii diŋo bee ɲaŋ na Ala tentu la, i ɲaŋ na kontaani na wo la. I maŋ wandi kodoo sika ka a dundi wo biiroo ɲiŋ. Fula ɲaa mu meŋ ti, wo le UDP, a ko UDP, a ko a ka ntolu la alifaa dooyaa. Wo mu bankoo la ɲaadootaa le ti. Wo mu ntolu la, nte ka meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, maybe a la, a be diyaamu kaŋ melu ye. Ate faŋo ye a loŋ ne a be meŋ fo kaŋ, bari a be diyaamu kaŋ melu ye, a be wolu le brainwash kaŋ. Wolu fanaŋ maŋ a loŋ, a si ke noo i ye a Badibu kayaa. I be be la la. Niŋ i ye i la miiroo kafu, i ye a ke ite fatoo kono a te faa. Wo le ye a tinna a be a fo ko. Saayiŋ meŋ be Kana miira Badibu kata jaŋ de. Badibunkoolu be jaŋ de. Niŋ i ye a je m be wo fo kaŋ. A be feereo meŋ fo, muŋ na a faŋo maŋ ke Gambia la Ala tentu, Gambia bee la Ala tentu. I ko Ousainou Darboe la kuwo kamma ye a tinna le. Saayiŋ feeri fula be wo la wo kaŋ. Baa bii be wo la kuwo la. Feeri yo le. Wallahi, wallahi, wallahi. Baa Ousainou la kumoo la wo ti. Ala sa buloo la. Wallahi. Hakkilimaa fo ɲaŋ ne bii la jee le baa. Ko ate be ntolu le maakoyi kaŋ. So a maŋ jari ntolu le kamfaa wo la baa. So, a baraka baake. Kumoo daŋ na jaŋ. A baraka. M be tentu la, m be jayi la. Hani bii m be daaniroo ɲiniŋ ke la. Ɲiŋ parti diŋolu bee, ntolu be suulariŋ maakoyi la. Fintoo fonsewo. Bituŋ maa la ali be a ke la ɲaadii, bari ali be loo la. Fo nte be i la motoo de, niŋ nte be taa, nte noo la de. Alhamdulillah, n ka m bee ŋa Wanjalankoo la kumoo moyi le. A la kumoolu laakuuta, aduŋ a la kumoolu beteyaata. Komi ŋa ye kumoo boyindi daameŋ doroŋ, wo lemu, hadamadiŋo daal, moo si a kata doroŋ, niŋ i be kuu wo kuu ke la doroŋ, i ye a ke Ala kamma la. Aduŋ i be kuu wo kuu fo la i neŋo la doroŋ, i ye a landi Ala kaŋ. I be a je la ko niŋ wo keta doroŋ, a ka ke moo ye faŋo buuɲaa ti le. Kumakaŋo ka buuɲaa le dii moo la. Bari niŋ kumakaŋo taata fo kumakaŋo ka muru a ka ke dooyaa ti doroŋ, wo to deewo le faŋo fisiyaata kumoo ti. Aduŋ, m bee ŋa a je le, komi a ye ɲiŋ muŋ fo teŋ, kumalu le fota. You know, niŋ i ye kumoo sika i ye a dii alifaa la muŋ maŋ ke a taa ti. Niŋ Ala be a murundi la i ma, niŋ i maŋ i kee kuu, a ka a murundi i ma aniŋ dooyaa le la. Bii a felentiŋ bii, hani social media niŋ i dunta jee bii, i ka dindiŋolu bee le je, i bee be a karaŋ kaŋ ko, lookuŋ wo lookuŋ, i ka muŋ loo ko classroom 10. Lookuŋ wo lookuŋ. Wo niŋ bunkuŋo faŋo ye Gambiyankoolu muta, n si laa noo classroomolu faŋolu kono le saayiŋ. Bari muŋ ne ye wo bee saabu doroŋ, wo lemu hadamadiŋo, i be feŋ wo feŋ fo la doroŋ, i la kumoo a loo Ala kaŋ. Niŋ i ye a loo Ala kaŋ doroŋ, Ala le ka diyaamoo sooneyandi moo ye. I be a je la ko kumoo doolu bi jee, niŋ i bulata wo kono, a ka ke i faŋo ye dooyaa le faŋo fo. Moo naata i la kumoo beteyandi ɲaa wo ɲaa, moo ye i la kumoo ɲiiɲandi ɲaa wo ɲaa, a ka a tara kumoo ɲiŋ tiɲaata le, a maŋ beteyaa koteŋ. Woto, kuu jamaa le bi jee, ite si muŋ fo noo moolu ye bankoo la kuwolu. Kuu jamaa le bi jee muŋ ye a loŋ ko i si a landi noo moolu ɲaa koto le. Moolu bota OIC le kono saayiŋ saayiŋ teŋ. Naafuloo muŋ dammaŋ dunta OIC kono. Ŋa a miira niŋ i ye wo dammaŋ faŋo fo moolu ye, a dunta muntoo le, a finta muntoo le. Kunuŋ ko doroŋ, niŋ Honorable Lamin Mane be, niŋ a ye workshop doo le la, n si a fo workshop nteŋ faŋ, Liberation Day ɲiŋ. A ko, you know, ɲiŋ Bertil Harding Highway ɲiŋ, a la estimation o ɲiŋ is about 22 kilometers. So 22 kilometers, niŋ i ye wo jiibee, every kilometers is equivalent to $1 million. So $1 million, niŋ i ye 22 ɲiŋ siidulaa jiibee, a bi taa ka jana $22 million le la. Saa ko $22 million, mansakundaa ka naa sii through Ibrahima Silla ka a fo moolu ye ko million 16 niŋ feŋ i ye wo le ki jee foloo. Proudly, happily, a be a fo kaŋ faŋ on West Coast Coffee Time. A maŋ hani ke a bala feŋ ti faŋ. Saayiŋ duŋ a ko a maŋ daŋ wo la de. Niŋ a pareeta a bi taa kaaɲaŋ na million 100, million 50. Feŋo ye a loŋ ko roughly million 22 doroŋ. Saa wo million toolu de, wo bee taata muntoo le? So i be a je la ko woto, ɲiŋ mansakundaa ka munta le ko i ka tuluŋ Gambiyankoolu sondomoo la. Bari a maŋ ke i ka tuluŋ Gambiyankoolu sondomoo la, i ka tuluŋ i faŋolu le sondomoo la. Bari tumandoo baa to, ɲiŋ bee bi naa koyi la le niŋ UDP mansakundaa naata. Kabiriŋ waatoo miŋ na kiilaa niŋ a la moolu bota Makka, i taata Madina, i bataa siifaa bee le taa. Bari kabiriŋ i muruta naŋ, i naata i siita. Fo bii, duniyaa bee be happy Makka la kuwo to. So, UDP fanaŋ be ko la wo le ɲaama 2026, niŋ Ala kiitiita a la. Woto saayiŋ m be diyaamoo futandi la muŋ ma, wo lemu, you know, Sister Suntu ti. Ate se diyaamu, you know, n dee siiɲoolu niŋ n dee kuukeɲoolu niŋ n dee taaɲoolu muumee la bee Babylon tooyaa la, inshallah. Kaatuŋ bee ŋa a kalamuta ko kafoo baa le fanaŋ be looriŋ Babylon. Wo Babylon kafoo, you know, wolu fanaŋ naata n dee le tambindi. Ŋa Paabi faŋo ye wo kuwo kalamuta le nuŋ some time ago, you know, Ba Suntu be wo le kono, Lamin fanaŋ be wo le kono. Wo le a tinna bii fanaŋ, you know, kontaani la baake le ka kuma fo n dee la kuwo to ɲiŋ beŋo to, inshallah. Ala baraka baake. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam. N be moo bee kontoŋ na. N be Ba Ousainou kontoŋ na. N kontaanita bii ka sii bii beŋo to. N ŋa n dee fanaŋ kontoŋ baake. Ka tentu Bunte Ala kaŋ, meŋ ye n daa, a ye n ɲeesindi bii ma. Ka Ba Ousainou tentu baake. Kaatu ŋa a la loodulaa je bankoo kaŋ, daa wo daa. Wo bee le Ba Ousainou ye n loodulaa suutee. Kaatu UDP, wolu la loodulaa meŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a tara UDP mansakundaa siita nuŋ, then na bankoo bee be a loŋ na. Moo bee be a loŋ na ko meŋ be keeriŋ. Nte la dindiŋolu ka a fo n ye ko, nte wo de ŋa a miira ite hani i faa te UDP de, i niŋ a be taa la, n ko i ye haa, hani niŋ ali ye a doo faa, ali public nte le buka wo taa la, i ye kasanji a kono. Aduŋ nte accident soto nuŋ, kari luulu kooma, m buka finti. Bii le keta foloo ti, kabiriŋ i ko bi taa, Ba Ousainou diyaata doroŋ, n ko bi taa. N na dindiŋo ko i bi taa, n ko i bi taa. Ba Ousainou diyaata, ali maŋ banta, nte bi taa. M buka finti kari luulu, si motoo ye n taki, a loota n kaŋ, m buka finti. M buka taa dulaa to. Bari kabiriŋ UDP maŋ mante ko jee, i bi taa, n ko i bi taa, a be yeloo le kono. Woto bii n kontaanita baake. Ba Ousainou, m be i tentu la, m be i jayi la. Ŋa i la loodulaa suutee n dee la karoo la, ŋa i la loodulaa suutee bankoo fanaŋ na karoo la. Anduŋ n dee mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye i la loodulaa suutee. Anduŋ a be i tentu la, a be i jayi la. Ŋa i kontoŋ saŋo fanaŋ na, m be i tentu la saŋo meŋ na. Ba fo taa ba furu, Ala maa Allahu taala ye kuu tuwa ye. Ala maa niŋ maleeka baraka la ye. Ala maa Ala jama sono. Alhamdulillahi, UDP mansakundaa. Wallahi, ɲoo ko ɲoo le keta doroŋ. Bari wo keta juuna le bankoo kaŋ. Wo nte bii ti. Wo meeta le. Haa, ka ɲoo koɲee le, ka ɲoo tooɲee. Wo doroŋ ne keta, bari UDP mansakundaa, wo meeta bankoo kaŋ. UDP le ka bankoo samba. UDP le ka bankoo samba, meŋ be siiriŋ be ka bankoo samba. Hani meŋ bota jaŋ a maŋ bankoo samba. UDP le ka bankoo samba. Niŋ i maŋ meŋ ke kuu doroŋ, niŋ UDP koolu ye a fo doroŋ, wo le ka a loŋ ko ɲiŋ ne ɲanta ke la. I ye bula wo siloo nooma. UDP le ka bankoo samba. Moo bee sonta wo la. Ɲoo tooɲoo le be keeriŋ, bari UDP le ka bankoo samba. Woto m be duwaa la, Ala maa Allahu taala ye n deesi karte fayoo la. Mansa Talla ye n deesi UDP mansakundaa la bankoo kaŋ. Fo hamita meŋ na, fo Allahu taala si a ke n dii bee jaa la, Ala la deemaaroo kaŋ. N dee fanaŋ, m be Allahu taala tentu la, ntolu fanaŋ be a tentu la, ntolu Babilonkoolu. Kaatu kabiriŋ a naata, nte niŋ a la Babilon maŋ ɲoo daŋ baake. Bari alhamdulillah, kabiriŋ m bee naata ɲoo suutee ko m bee be UDP le, m bee naata ɲoo muta. Anduŋ ŋa Ala tentu n dee ma, anduŋ n na kafoo fanaŋ bee ye Ala tentu n dee ma. Kaatu ŋa kafoo le dii a la jee. Wo kafoo ɲiŋ fanaŋ, moo maŋ tu kooma, moo bee be UDP le. Niŋ a taata bii faŋo, komeŋ kuwolu keɲaata nuŋ, m bee le bi naa. Bari kuwolu keɲaa kamma la, kutuŋ n naata, ntolu moo fuloo bula, n naata. Ɲiŋ ne mu n na campaign manager ti, Labili Touré. N na keyaamaaroo fanaŋ be jaŋ, a fanaŋ hakiloo be jaŋ, Bakary Jaaju. Moo bee la hakiloo be jaŋ, Babilon kaŋ bee la hakiloo be jaŋ. Meŋ naata, meŋ maŋ naa, bee hakiloo be jaŋ. Aduŋ n na campaign manager fanaŋ, Labili Touré, a ka a kata baake. Niŋ n wulita waati wo waati, n niŋ a si wuli. Hani suutoo le mu, niŋ n ko UDP ye ɲiŋ ne soto, niŋ ŋa a faayi doroŋ, n niŋ a bee ka tara ɲoo ti. M buka a tu kooma. Woto m be a fanaŋ tentu la, m be a jayi la. M be Yakuba Dabo fanaŋ tentu la, m be a jayi la. A la loodulaa ŋa a suutee. N dee fanaŋ, Ala maa palaasoo ye a wati. Ala maa palaasoo wati. Ala maa palaasoo sambaɲaa sooneyaa a la buloo kono. Ala niŋ kiilaa nooroo barkoo kaŋ. Kafuɲoolu fanaŋ, m be duwaa la i fanaŋ ye. I ye a muta a fee, Ala maa Ala ye i joo. Ala be naa meŋ la ɲoo fee. Ala kana wo see. A faŋ ŋa ɲoo le a faŋ joo. Amiin. Yoo, Ala baraka baake. Yoo, alhamdulillah. Saayiŋ, m be kumoo futandi la, m be kumoo dii la n na secretary la, muŋ keta Alhaji Dabo ti, a si kuma dantaŋ fo a ye kuwolu kono. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Volume. Amiin. Amiin. bee kontonna. Komeŋ diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ, UDP, ntolu disabled, ntolu la problemoo a siyaata. Meŋ ye a loŋ ko a siyaata bii, a be bulu jamaa le, a maŋ tara bulu kiliŋ. Ka taa kaŋ ko. Ɲiŋ maŋ ke teacher ti. Anta tuloo maŋ diyaa. Ɲiŋ maŋ ke teacher ti. A maŋ ke wo ti. N be moolu bee kontonna. Komeŋ diyaamulaalu ye meŋ fo, disabled la problemoo siyaata. Foloo foloo, komeŋ ramps-olu la kuwo. Komeŋ ntolu dinsoo niŋ i be, komeŋ, example taa la New Start, New Start Secondary School. They are one of the schools meŋ ye a loŋ ko n kontaanita baake i la kuwo la. I la classroom-olu bee, niŋ i ye a bee, ramp-oo bi jee. It's okay. Ka duŋ class-o kono, ka duŋ. Aniŋ i la office-olu bee, a bee be wo le. Wo kamma la n be Ba Hussein Dano na, UDP mansakundaa na. Ju. A jiibee baŋ fo i be a set la noo la baŋ. Parce que niŋ a be set la noo, fo i be duŋ na noo la baŋ. A plug do naata kaŋ. A ye domandiŋ taa so that